Каръяслӧн серпас вежсьӧ «Бурмӧ карса лӧсьыд гӧгӧртас» проект отсӧгӧн. Ухтаын вит воӧн федеральнӧй уджтас серти выльмӧдісны 61 йӧр. Шыльӧдӧм туйяс, тротуаръяс, вежисны бордюръяс, лӧсьӧдісны парковкаяс. Колян гожӧмын лӧсьӧдісны 10 йӧр. Состояние было ужасное. Зэв мисьтӧм, лёк вӧлі, ыджыд гӧпъяс, мунны он вермы, ӧні ставыс лючки. Таво Ухтаын выльмӧдасны нӧшта 10 территория. Сідзжӧ Воднӧй да Озёрнӧй посёлокъясын. Выльмӧдӧны оз куш керка йӧръяс. 2018-ӧд восянь Ухтаын лӧсьӧдісны 17 йӧзаин. Карлысь шӧр площадь, Комсомольскӧй, а Октябрьскӧй вылын фонтанъяс да челядь паркӧ пыранін. Мичмӧдісны нефтяникъяс берегдор. Тайӧ Ухталӧн визитнӧй карточка. Торйӧн ёна тӧждысисны Владимир Ленин дорын площадка бӧрся. Конечно, да, не было вот этой смотровой площадки. Дерт, эз вӧв татшӧм площадкаыс, ставыс вӧлі важмӧма, киссян выйын, мисьтӧм. Ӧні дзик выль ногӧн видзӧдсьӧ, мавтісны, краситісны и лолавны быттьӧ кокньыджык лои. 2022-ӧд воӧдз тані эз вӧв ни югзьӧдан бияс, ни лабичьяс, урнаяс да дзоридзьяс. И площадкаыс збыль вылас эз вӧв. Лӧсьӧдӧм бӧрын татчӧ окотапырысь волӧны школа помалысьяс, том гозъяяс, карса гӧсьтъяс, медым вылысянь видзӧдлыны карлӧн панорама вылӧ, снимайтчыны, вӧчны фотосессия. Пода туй нюжӧдчас куслытӧм би дорсянь Ухта ю пӧлӧн. Вевттясны плиткаӧн, сувтӧдасны югзьӧдан бияс, лабичьяс, урнаяс. Когда вот весной, вечером. Тулыснас, кор югыдджык, уна йӧз волӧны, гуляйтӧны, ме вот тшӧтш петі. Конечно, нужно, потому что вот... Ставӧн тані ветлӧны, ухтасаяс да и гӧсьтъяс, гожӧмбыд тані уна йӧза. Весь посёлок голосовал, чтобы в первую очередь его благоустроить. Посёлок ставнас гӧлӧсуйтіс, медым тані медводз лӧсьӧдасны. Челядьнас гуляйтӧны, том мамъяс коляскаясӧн. Карлӧн важ юкӧнас гуляйтны волыны кутас и орчча Озёрнӧй посёлокысь да Урмӧзӧ районын олысьяс. В этом году мы планируем две общественные территории. Они у нас уже в том году, мы голосовали за них. Мы... Таво ми лӧсьӧдам йӧзаинъяс, на вӧсна гӧлӧсуйтісны карса олысьяс. Эм документация, арталӧма сьӧм. Талун кежлӧ уджъяс вӧчысьыс абу на бӧрйӧма. Индӧма кык территория: куслытӧм би дорын пода туй и мӧдыс нефтяникъяс берегдор. Сосногорскын карса лӧсьыд гӧгӧртас проектӧ босьтчисны 2018-ӧд воын. Лӧсьӧдӧма нин 60 керка йӧр да йӧзаин Сосногорскын, Улыс Одесын да Войвожын. Победалан сквер, Зоя Космодемьянская улича вылын мини-парк, Гагарин площадь. Позьӧ дыр лӧсьӧдлыны. Став объектыс карса олысьяслы донаӧсь, радейтанаӧсь. Колян воын кар лоис и безопаснӧйӧн. Квайтӧд микрорайон дорса вӧр вомӧн пода туйсӧ асфальтируйтісны. Дзоньталісны пос, вежисны югзьӧдан бияс, важ сарайяс разисны. Таво тані уджъяс водзӧ нуӧдасны. Победалан сквер дорын выльмӧдасны Славалысь аллея. Сиӧма сійӧс чужан му дорйысьяслы. Мичаммас и «Югыдлун» семейнӧй парк. Работы будут включать в себя это... Лоӧ кералӧма важ пуяссӧ, колӧ сувтӧдны югзьӧдан бияс, мавтны пыранінъяссӧ. Лӧсьӧдам уна рӧма бияс, медым пемыд кадӧ, август тӧлысьсянь, лоас зэв мича югъялысь серпас. «Оланін да карса гӧгӧртас» нацпроект, код серти и уджалӧ карса лӧсьыд гӧгӧртас программа, отсалӧ лоны бурджыкӧн и ичӧт посёлокъяслы, и гырысь каръяслы. Национальнӧй проект вӧзйывліс Россияса президент. И уджтас воысь воӧ вӧчӧ йӧзлысь оласног мичаджыкӧн, кокньыджыкӧн, весиг миян кӧдзыд войвылын.